ひかり661 bound for 新大阪 via Kyoto is arriving at track number 17. Please stay behind the yellow line. Non-reserved seats are available in cars number 1 through 5. 17番線の電車は21時15分発ひかり661号新大阪行きです。次の停車駅は岐阜羽島です。The train at track number 17 is Hikari 661 bound for Shin Osaka via Kyoto. The next stop is Gifu Hashima. ご乗車ありがとうございました。到着遅れましたことをお詫び申し上げます。17番線出発です。17番線からはひかり661号新大阪駅発車となります。降りられるお客様すいましたら、スムーズに車両中へと乗車願います。ひかり号発車となります。Shin Osaka is now departing. Please stand clear of the closing 電車と doors. ホームの間が空いておりますので、足元にご注意ください。お子様には特にご注意ください。駆け込み乗車は危険ですからおやめください。電車とホームの間が空いておりますので、足元にご注意ください。お子様には特にご注意ください。駆け込み乗車は危険ですからおやめください。電車とホームの間が空いておりますので、足元にご注意ください。お子様には特にご注意ください。駆け込み乗車は危険ですからおやめください。電車とホームの間が空いておりますので、足元にご注意ください。お子様には特にご注意ください。駆け込み乗車は危険ですからおやめください。